Vivo per Futuro, kolmas versioon meestä mudel. See on siis selline Oxford-tüüpi king siledast nahast ja pealt paeltega. Selle tald on külge õmmeldud. Ja tal on eemaldatav sisetald, mis on siis korgist. Ja jalanud on võimalik kanda ka ilma selle sisetallata, siis on siin põhjas selline nahast mitte eemaldatav sisetald. Hästi kerged ja mõnusalt painduv tald, saab väänata, saab rulli keerata, igatpidi väänata.